менен мына екінші антрактыны осындай тамаша видеодан бастадық, сосын бір қызық болсын, ойын ойнасақ деп отырмыз. Бүгін барлықтар сондай активный әдемі болып келіп отырсыздар, той иесін сыйлап. Сіздер шаңырақ көтеріп көріңіздер, музыка дайын болса, бірінші болып бастайтын Техпарк командасы. Мен түсінбеймін де, не үшін мына жанияны алып шыққан адамдар бүйтіп айналдырды сіздер. Ничего, папа, вы это разве не думаете? Енді кім ұшағын өзі біліп тұр негізі. Айдаламай қабатын ғой жаңа, айдалама сізге бата бұлар. Рахмет. Өздері де мойындап тұр, сыйлықтарыңызды алмайсыздар ма? Қазір жеткіземіз сыйлықтарыңызды. Сыйлық атап береді. Енді жеңімпазды анықтау шынында да қазір қиын болайын деп тұр. Аға, құдайбек, ана жастар көріп отырса құдаларға. Жоқ, құдаларға. Көріңіз, мен әдермін, маған бәріптіктен құлап отырсы, жастарыз кім өлең, а? Қандай өлең болады, соған қарап біле өлеміз. Жастарыз кім өлең, әрмәсі болады, Нұрсұлтан молодец еді. Маған әдеріңіз, ол үшін қалыстық күшкін түрі қорқынышты дәйім. Бірінші болып бастайтын Сәулет командасы кеттік, музыка майын! Thank you.
Thank you.
финалға никак жоқ керек, біреу шығар жүрі күшінде мұқты, шүйінде мағанда ұнап тұр, мен де үйін мақты керек тұр шүйінде сен. Техпарк команда қалай келеді? Жақсы. Сәулет командасы! Сәулет командасы! Торпеда! Мақтанымыз бұл деген тұрсын. Шапалар отқойыңыздар, Техпарк, өзінің шығарсыз. Енді құрмет ағайым, енді финал. Ана бізді. Енді финал өзгеше болады. Финалда жүрк-жүркпен емес. Қарсыласпен бірейді. Сол кезде кімнің мұқты екен таза көреміз? Айгүл ауыз, отаға келіңіз. Есіңіз бұл? Айгүл против Айгүл емес. Айгүл против Айгүл. Бір-бірімізге қарап тұрып алыңыздар. Шеше салсын. Ақтан түскендей болмыз. Айгүл против Айгүл, екеуіңіз бір-бірлеріңізге білесіздер. Екеуіңіз бір-бірлеріңізге құда... Мұна сол не болды? Арақ қазған қосты ол. Құда екендеріңіз ұтасты. Это бейін жарысы. Это конкурс. Қаршы, Айгүл, сен сұрған дончым істеп атын. Сен прическан дончым істеп атын. Екеу бір-бірлерінде жауысында. Айгүл против Айгүл, шапала. Thank you.
Билеп жатыр.